Yeˍsuˆ ve awˬ e lehˬ, awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Yawˇ nawˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve hk'e te-o tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te k'ai ve lehˬ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh lo gaˬ la htaˇ, dawˇ shiˍ la htaˇ, ngaˬ hui na yuˬ leh te k'ai-o. Taˇ dawˇ maˇ, taˇ dawˇ haˍ, taˇ dawˇ hkiˉ, na yuˬ ve hk'aw te k'ai-o. G'uiˬsha te tcuh laˇ ve lehˬ, teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon g'a tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Na yuˬ puiˉ ve chaw nawˬ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ-oˆ.